Yo, wapasa umntana bethunani ufumene i-bachelor pass kwi-matric yakhe uNaledi Aphiwe esimazi ke ngoba ethe wafitsharishwa nguChris Brown kwingoma yakhe nivile mos ngokecula pha eqaleni sithi ubabulala nami. uChris Brown ke waye wathi sample that part yakhe ecula pha. Now uNaledi ke sana kudala emane etrenda ngezinto ke and ezinye zi-negative kusithiwa yu ukrwada lo mntana simbone xabana naye sister kaMawu ethethe izinto bathi abantu lo mntana akekho right na kula video kapho besibonile egqaywa ngebhotile estage because of into eyenzeka kwi-concert kaMaskandi kwathi kuperforma omnye umculi kwafakwa ingoma yakhe so abantu ke banomsindo so ke ngoku ndithi imagine uba ebetshonile bezawuthini kaloku sana abantu bekuzawuthiwa kaloku into oyaziyo kucula noChris Brown mjonga utshonile ngoku akazihoyi incwadi zakhe because kaloku ubhizi ucula noChris Brown. You can even imagine ke nabantu abadala kaloku behambe eperforma kwezi zinto ehambe jiva utshonile ngoku so sithi congratulations kuye ke bethunani, this is big. Asiyazi ke noba uzawuqhubekeka ngesikolo ayofunda whatever azayifunda okanye ke uzawuqhubekeka focusa emculweni like she's been doing but hayi kuhle bethunani. It means ke shem ukwazile ukuthi balance the two, into yomculo kunye nencwadi zakhe. Once again ke congratulations to uNaledi. Na into yenzekayo ke number 1 kwi-provincial results zika-2024 ze-matric yi-Free State and then i-KZN ke ingu-number 2 and I think benikhe ndava kusithiwa i-KZN ingu-number 1 in terms of abantwana abafumene i-bachelor pass. Into ebonisayo ke uba akudlalwa e-KZN bethunani kuyafundwa. Sithi congratulations kubo bonke ke abantwana abapasileyo i-matric yabo ngo-2024. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo landelayo. Bye.